Romo Aderne ho naran estimadu kruzeiru Lejaka husi Austrália ho turista sira husi nasaun 14, no pasajeiru hamutuk 261 atraka iha Portu Dili, Timor-Leste. Daudaun ne'e timoroan sira prepara atu simu ró turista refere ho dansa tradisionál Timor nian. Turista hirak ne'e mai husi Austrália, Áustria, Belgium, China, Denmark, Fransa no seluk-seluk tan. Haree ró turista ne'e ho kór mutin modelu riskadu iha andar lima. Daudaun ne'e mós timoroan sira haklalak hodi simu ho kareta bus atu tula turista estranjeiru hirak ne'e la'o hale'u territóriu Timor-Leste atu vizita fatin turístiku sira ne'ebé lokaliza iha munisípiu sira. Ró rua ne'ebé mak agora atraka daudaun iha ne'e, mai husi Austrália, turista. Entaun, iha turista laran hakarak mai pasiar iha ita-nia rain, sira lima iha ne'e, entaun para iha ne'e para turista sira-ne'e bele aproveita la'o halimar hodi haree ita-nia nasaun. Turista sira-ne'e mai husi nasaun barak, husi Amérika, Singapura, Itália, Japaun, lubuk ida rai seluk-seluk mós iha kedas. Ami mós kestiona kona-ba ida-ne'e, oinsá be ita-nia portu ne'e, karik bele nia fasilidade ne'e hadi'a di'ak liután para ita bele simu ita-nia bainaka ne'e ho di'ak no sira mós sente konfortavel tama iha ita-nia rain ne'e.